Pero Tristán, ¿por qué no dejé que la muerte te alcanzase cuando estaba a medio camino? No sabía entonces el mal que me acarrearía. Tiemblo al desvelar lo que siento. Vuestro amor me atormenta y mis lágrimas caen. Iseo, amiga, tu amor me atormenta del mismo modo que el mío a vos. Solo hay una cosa que deseo ahora. No importa ya mi honra ni mi prestigio, tan solo vos. Iseo, mi amada, mi bien. Such as me, who longs to see our nature. Tristán, ¿en qué tierras os encontráis, amigo? Desde que nos separamos no he vuelto a saber de vos. De bien seguro habéis tomado ya otra esposa y mi recuerdo se ha borrado de vuestros sueños. La nostalgia y el recuerdo me embargan. Iseo ya está lejos de mí, ya tiene otro señor. ¿Por qué seguir deseándola? Ella bien se consuela con mi tío Marcos. Jamás sería capaz de regalar a mi amiga las riquezas con las que el rey la colma. Gracias a Dios, el viento cesó. Podré llegar hasta mi amigo y salvarlo de las garras de la muerte. No puede morir él sin que perezca yo también. Dios ha querido que lo vuelva a ver una vez más. Iseo de las blancas manos se acerca. Iseo, no has tenido piedad de mi mal. La vela negra está izada, mi vida librada. No puedo prolongar más mi vida, ya que vos habéis preferido quedaros en tierras de aquel que ahora os ama. Lloraréis mi muerte, igual que yo moriré por vuestro amor. Iseo, mi amiga.